Быйыл Таатта улууһун киинигэр икки сүрүн уулусса асфалланар. Былатыан Ойуунускай үбүлүөйдээх сылыгар кини аатын сүгэр уулуссаны сэргэ Алексей Кулаковскай аатынан уулусса оҥоһуллаллар. Бу күннэргэ суолу оҥорооччулар үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Ойуунскай уулуссата 3 километр 100 метрэ көрүллүбүтэ ремонт. Онтон километр хэттүүһэ асфальт. Бу асфальт основной хоһун бүтэрдибит. Билигин съезтэрбит хааллылар, перекрестоктарбыт хааллылар. Бу хоһу бүтэрдэхпитинэ Кулаковскай уулуссатыгар киириэхтээхпит. Эмиэ ремонт, асфальт покрытиелаах буолуохтаах. Ону кутабыт. Манна хаҥа асфальта кулаачыктаахпыт, каток, икки каток күүрээдэр, грейдер, барыта олохтоох уолаттар. Михаил Порядин аспаал уурар сүрүн техника уруулун тэһиинниир. Күн-дьыл туран биэрэн үлэбит тэтимнээх, материалбыт миэстэтигэр бэлэмнэр буолан харгыстар суохтар диир. Асфальт көнөтүгэр тугугар туох диэн бар. Нивелир диэн бар. Ол тугайбыт көнөтүк барар. Мен булаана бу укладчыгара айнатабын диэбит курдук. Маснаны аҕала манна үһүөкэтэбин, онно тэнниибит була. Бу Таатта автодорга үлэлээбитим хас 18 сылтан үлэлиибин. Асфальтка үс сыл, үһүс сылым буолла. Оннуттан бастакы сылга ыарахан этэ. Тэһин билин дьэ үөрэнэн илии-атах баран Үчүгэй буоллубут да. Улуус киинигэр билигин суол оҥоруутун сэргэ үгүс тутуу барар. Маны барытын общественнай сэбиэт тус хонтуруолга тутар. Кэмиттэн кэмигэр бэрэбиэркэлэри ыытар, итэҕэһи-быһаҕаһы кыраҕатык кэтиир. Бу асфальт кутуллубут толщината 9 сантиметр диэтэ. Онно ити мин илнеккэнэн эмиэ фактически кэмэйдэн көрдүм. Бу үлэ була туох эргэ бетону үрдүнэн кутуллар. Ону ити хорох идэринэн сиэккэгин урдулар, кэлэ баратын мин көрө сылдьабын. Онно бу үлэ ыытылларыгар биир өттөн бу мин бэйэм көрдьүһүүлээхпин, бу улус олохтоохторо бу үлэ бара турдаҕына бу ыхлас асфальт үрдүнэн техниканан сылдьыбатынар. Манна өссө биир көрдьүһүү бар. ГАИлар эмиэ манна биһиэхэ күүс-көмө буолан көмөлөһөллөрө буоллар, оччоҕуна бу суолбут хаачыстыбата өссө тупсуоҕа. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан Ытык Күөлгэ биэс элбэх квартиралаах таас дьиэ тутулла турар. Уопсайа 295 квартира үлэҕэ киириэ. Күнү-дьылы былдьаһа тутуу тэтимирэр. Оттон бу икки ставка биһи нэһилиэкпитигэр бүөн дьиэ көтүллэн, осы дьиэ көтүллэн сунуска барыттаах. Оны тоҕусе бу кэнники сылларга биэс дьиэ тутулла турар бу билигин данный момент үс биэс тестээх төрдүн биирдии алта уон алталыы квартиралаах дьиэлэр уонна икки түөртүү квартиралаах биирэ 95 биирэ төрдүн икки квартиралаах дьиэлэр тутулла сылдьаллар. Ол иннинэн онтон 100 бүөнчэ квартира киирбитэ бу. Ошентон бу икки ставка уон кэнниттэн түсчэкэй квартира квартира биэгэ өрүттээхпит. Там баран иһэр төлө бара диэтэ ханаата. Кулаковскай уулуссаҕа биэстии этээстээх икки таас дьиэ дьэндэйэр. Тутууну Михаил Копырин салайааччылаах Элитстройком тэрилтэ ыытар. Күн бүгүн үлэ хас да хайысханан тэҥҥэ барар. Бу дьиэлэргэ оттон май ыйтан хаҕаламмыттара оҥоһуллан монолит кутулла турар, кладката бара турар, онно эбиитин вентиляция, электрика барытын үлэлии сылдьаллар. Туохта монолиттар, каменщиктар 56 киһи үлэлии сылдьар. Электриктэр түөрт киһи үлэлии сылдьар, вентиляцияҕа төрдүөлэр. Хас биирдии бригада бэйэлэрэ туспа-туспа бригадирдаахтар, онуоттары үлэни тугу барытын көрөн, хайаан, чертеж көрүүтүн, тугу дьоннорун дьаһайан, хайаан үлэлэтэ сылдьаллар. Онон барыта үлэ барыта сүтүк бара турар. Барыта пока графикпытынан баран иһэбит. Бу биирдэһэ 66 квартиралаах буолар, бу биирдэһэ 48 квартиралаах буолар. Бу декабрьга үлэҕэ киириэхтээхтэр, уже күлүүс түҥэтиллиэхтээх. Тутуу учаастагар техника толору, киһи сэргиэҕэ модун техниканы олохтоох уолаттар баһылаабыттар. Үлэ харгыһа суох барарын наадатыгар барыта аттаран туруоруллар. Үс миксердаахпыт, икки краннаахпыт, биир башеннай баар улахан, уонна икки погрузчиктаахпыт. Симиэспит бусуу диэн баар, манна туспа баар, ол онно барытын кэмиттэн кэмиэ хараады барытын оҥорон иһэбит, аҕалан иһэбит. Барыта үчүгэй. Билигин бу данный туохха бу үөһэ шлакоблок быраҕабыт. Кранынан подавайдыбыт. Онно шлакоблокпут эмиэ туохтаах, базалаах, онтон базаттан барытын аҕала-аҕалабыт манна сүөкүүбүт. Манна көрөгү курдук миэстэ кыра, ол иһин барытын аннарааттан ыскылааттан аҕалабыт. Маннык материалынан хааччыллыы хайдаҕый? Мато күн аайы иккилии массыына кэлэ турар Дьокуускайтан, Бэстээхтэн. Аха, ону барытын кэллээттэрин кытта араас сүөкээн иһэбит. Петр Винокуров тутуу саҕаланыыта бу тэрилтэҕэ суопарынан үлэлии киирбит. Билигин номнуо кран массыына уруулугар олорор. Материал кэмигэр хааччыллан иһиитэ, үлэ быыстала суох барара крановщик тус хонтуруолугар. Блок таһарабын, по этажам, умахтарын биэрэбин, дьэ устанас турар материал көтөҕөн биэрэбин. Дуонаны хаама эбээһинэһим диэн оннук буолар. Оттон тугу бөлөхтөрүллэринэн көтөҕөбүн. Тугу аҕал диэбиттэринэн биэрэбин диэбит курдук. Материал, наар материал, материал, материал. Мин хаама главный үлэм ол. Бииргэ туран эрэ үлэлиибин пока. Оттон наада улаханнар онно бусууга баран эмиэ тугу эрэ гынабын, булук диэбин хайыыбын. Чэ, устанан стройкаттан ырааппаппын. Сөбүлээтим манна тутуу эйгэтин. Дьэ, сөбүлээ. Кырдьык үчүгэй эбит. Олох олоҕу эбит. Дьэ, үксэ олохтоох уолаттар үлэлии сылдьар эбиккит дии. Бэйэҕит дойдугутугар дьиэ-уот таһырдьаҕа төһө эппиэтинэстээҕий? Хаамай эппиэтинэһэ онно таайыттан. Барыта биирдэ тутулуктаах курдук баран дьабыт. Тутулла турар дьиэлэр бэрт тупсаҕай бырайыактаахтар. Студия квартираттан саҕалаан түөрт хостооххо тиийэ бааллар. Атырдьах айыттан дьиэ тас өттүгэр оҕо оонньуур балаһааккатын массыына турар сирин оҥоруу саҕаланыа. Кэнники 5 сылга республикаҕа да, улууска да эмтиир эйгэ сайдыытыгар болҕомто ууруллар. Ол курдук Уолбаҕа Харалдаҥҥа саҥа ФАП-тар аһылыннылар. Дьохсоҕоҥҥо амбулатория тутулунна. Улуус киинигэр үс этээстээх 4 тыһыынча квадратнай миэтириэннээх, күҥҥэ 200 ыарыһаҕы көрөр поликлиника дьиэтин тутуута үмүрүйэр. Социальнай суолталаах медицина комплекса модернизация национальный проект иитинэн тутуллар. Ыарыыны эрдэттэн сэрэтэр аныгы компьютернай томография, рентген курдук аппаратуранан толору хааччыллыаҕа. Тутуу билигин 89 бырыһыана бүппүт. Онон балаҕан ыйыгар балыыһаны үлэҕэ киллэрэр кыах баар диэн Ил Дархан Айсен Николаев Тааттаҕа сырыытыгар бэлиэтээтэ. Оборудованиены туруоран, ону монтажтаан, уонна уотун холбоон, уутун холбоон уже аҕыйах неделянан бу объект, наадалаах объект үлэҕэ киирэр кыахтаммыт. Онтон өссө эбии хорудах биэрдим, бу таһынааҕы ити благоустройство өттүөрэйин бу подрядчиктар түлэһэннэр, наада буолла эбии харчы көрөннөр, бу үлэлэр олох идэлэрин курдук. Уонна түгэрдэрэ миин үөрдэр бу билигин балыыһа быраас өттүнэн ити орто медицинскэй персонал өттүнэн хааччылыыта үчүгэй. Куората кытынаатахха куораттааҕар да үчүгэй курдук. Билигин үчүгэй специалисттары үөрэттэрэн ити хаҥа кэлбит олох үрдүк качестволаах ити компьютернай томография буоллун, рентген диагностика буоллун, атын даҕаны бу урут манна хаһан да туттуллубатах ити медицинскэй аппараттарга үлэлиир, үчүгэйдик үлэлиир уонна качестволаахтык үлэлиир специалистэри үүннэрэн салгыы бу Таатта дьонун доруобуйата тупсарыгар үлэлиир дьону улаатыннарыахтаахпыт. Улуус үөрэҕин тэрилтэлэрэ эмиэ саҥа уһуйааннарынан, оскуолаларынан эбиллэр. Тыараһа нэһилиэгэр үөрэҕири национальнай бырайыак иитинэн 90 миэстэлээх саҥа оскуола дьиэтэ 2021 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Тутууну монтажник тэрилтэ ыыппыта. Олохтоох тутуу тэрилтэтэ күн бүгүн улууска 405 миэстэлээх, 100 оҕо олорон эрэ үөрэнэр интернаттаах Тааттатааҕы лицей дьиэтин тутар. Манна билин бетонный үлэ оҥоһулла турар, онно кладка бара турар. Онно электриканы аҕалаатыбыт бастакы этээскэ. Вот. Ону итиитин бу октябрьга дылы киллэриэхтээхпит. Вот. Бетон үлэтэ кыра хаалла. Бу интернакка була бу бүтэһик плита хаалла, техэтаж киэнэ. Онно бу манна бу үһүс этээһэ бамма эмиэ кыракый техэтажтаах. Так что чугаһатан эрэбит. Материал хаччылыйан. Материал кэлэ турар. Үбэ, үбэ быһылаата баар. Оннуттан эһиил, эһиил киллэрэ гынан устуруйдаахпыт. Былатыан Ойуунускай аатынан элбэх өҥөнү оҥорор киин Чөркөөхтөр өр сыллаах ыра санаалара. Үлэ саҕаланан иһэн тохтоон хаала сылдьыбыттаах. Быйыл сааскыттан тутуу дьэ тэтимирэн эрэр. Быйыл хамнаан биригээдэ кэлэн ити тута сылдьаллар. Истиэнэтин ууран түннүгүн аҥарыгар тиийдилэр. Өттөн үлэ өссө да тэтимнээхтик барарыга баҕарабыт. Уонна үгүн хачыта иһин үксэ быһаарыллан эрэртэн үөрэбит. Бу Айсен Сергеевич билигин эппитин курдук үбэ хачыта барыта иһитэри көрүллэр диэн буолла. Ол онтон үөрэбит уонна кэтэһэбит. Тутуу сайдыы төрдө. 2025 сылга ыытыллар 22 Манчаары оонньууларын көрсө улуус үс нэһилиэгэр спорт эбийиэктэрэ дьэндэһиэхтэрэ. Күүрээннээх үлэни-хамнаһы номнуо атырдьах айыттан саҕалыырга диэн Ил Дархан республикатааҕы оонньуулары тэрийэр хамыыһыйа мунньаҕар эттэ. Бүгүн мин бэйэм бу хүбү бэһис сылга буолуохтаах Манчаары оонньууларын оргкомитетын ыыттым. Билигин бу бүгүн оргкомитекка быһаарыстыбыт ханнык объектар тутуллуохтаахтарын. Ол курдук Ытык Күөлгэ стадион, улахан многофункциональный спортивный комплекс тутуллуохтара, Чөркөөххө спортивный зал тутуллуоҕа уонна Борбулга мини-стадион тутуллуоҕа. Ити түөрт объекка уже быһаарыламмыт, хорудах берилиннэ. Үбүлээһинин уонна подрядчигы быһаарыны бу правительство бу күннэргэ быһааран, атыдьах ыйыгар үлэлэр хаалыныахтара диэн мин хаалыныахтаахтар диэн хыл-хорук турурдум. Дьиҥ чахчы бу хүбү бэйэ сылыраах курдук буолан баран, дьиҥэ бар икки сыл диэн тутууга бах лаппа кыра. Срок үлэн элбэх үлэ быйыл оҥоһуллуохтаах. Бэлэмнэнии үлэтэ, үлэ хаҕалыныыта, эһиил оччоҕуна күүскэ үлэлээн уже онтон үлэ улахан өттө эһиил бүтүөхтээх. Вот, ол иһин икки филолор турдулар. Уонна ону таһынан, конечно, элбэх атын вопростар бааллар. Объекттар ремоннара, холл ремона, хибээс вопростара, дьону ханна түһэрэллэрин, ханна олордоллорун, куоталаһыы бэйэтэ хайдах ыытыллыахтааҕын, онон анал комитет бэйэтэ үлэһалгы үлэлээт, итини бартын быһаарса диэн эрэллээхпин. Оннутон улай итэҕэйэбин, бу Таатта дьоно эргитэ былыр-былыргаттан түмсүүлээхтэринэн биллэллэр, үлэһиттэринэн билсэл биллэллэр, ол иһин бу хырыга эмиэ бары түмсэннэр, бу бэртээхэй үчүгэй куоталаһыыны үрдүк таһымнаахтык ыытарга үллэһэннэр, бу ити бэйэлэрин даҕаны үөрдүөхтэрэ, республиканы барытын үөрдүөхтэрэ диэн олох эрэллээхпин. Чахчыта да норуот күүһэ көмүөл күүһэ. Таатта дьоно-сэргэтэ оонньуулары үрдүк таһымҥа тэрийэргэ, спорт умнуллубат бырааһынньыгын бар дьоҥҥо бэлэхтииргэ үрдүк эрэли сүктүлэр.